Bile sekke ar ma bo hoda duri no pare aro, mattro hoda duri no pare aro. Sekke hi de? Poro mane hi hoide? Rag ude de o. Te hi gore? Mada jekke thao thao gore. Mama jane hoi, "Baba, por, por, por." Te sekke rag ude, rag no ude sale dhor. Te je por oi. Dhonnobad. Te kabbu pore no pore? Te kabbu pore no pore? Pore. Te? Mo gedi, jekke mada guro oi, tumi sekke nahi ude, boibo ok guribe, moitri bhabona guribe, mile mile somajje, morode morot somajje, je somajje bej lega paron, boi poron, sigunore iduk tuliba, moitri bhabona guribe. Pholona sugi ok diruk, pholoni sugi ok diruk. Moitri bhabona gurine guri, se mane tao tao tan dur guri chesta guribe. Siyan no parile, gan ga suru guribe. Mane moitri bhabona guri, mada guri fele no parile, gan ga suru guribe. Gan gene sere fele no parile, ham guribe. Ei suri fele ba, iyen guri, uon guribe. Baspo engine abiskar James Watt. He, je tar reading room-ot biledi, ek pide hi hoide carpentry box obo, ar pide boyo box obo. Polle je oi age boyo hulibo oi. Oro, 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 potta, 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 mane tao tao puri, puri no parile, te carpentry box hulibo. Tokta hokta dibo, jera jera hi hoide iya ronda di dai, chair table banebo. Chair table uju uju chair table sohoj. Ei banade banade jera jera aro chair table bane mone no hoi ar. Aro boi pore mone hoi. Hakke boi pore, hakke chair table bane. Hakke boi pore, hakke table. Te pille se somoy pele, ek somoy te tara goro hure, se carpentry doganot, te se chair table beje se doganot ai. Te ta chair ani bari diye jebo. Te dogan jeye, te hiju lab gurinei duri, te beje. Dogan jeye sugi diye. Tenga invest no je gurinei, tar bebsa soler. Mane se ekku tenga par. Te sugi diye, te rage de. Te oi hi hoide James Watt-ore ta tenga tar di de. Ei James Watt-e, ei mada guro tabe batte jene je, te chair table bana diye, siyen noi, sindi upokar tar, uri tenga pai, sindi upokar tar. Ei je, idu do se bebosta nei do, kabbo tomar, ei, mamare bol. Ye ha, ye poriskar gora bol. Ei, hoda dibo, hoda manibe de. Ei, je mane ki poro, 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 poro. Te aro hi hoide posara lega pora sige gele, ei, Sumedho dar sikkha, ar lega pora sige se sugono pedo gele, hi hoide godar sikkha. Ei dui sikkha diye pore. Joto mane hi hoide dhormo sikkhar moddhe ai. Bhogoban Buddho je 84,000 dhormo skondho desona guri diye, te hoi di je mui hoi je 82,000, ta siccho une, debota une, Brahma une, taro onusari une ai, tara hoyon 2,000, 24,000, mane hi hoide 84,000 oye. Ei je 84,000 dhormo skondhor moddhe joto prokar dhormo hoda hi hoide tara hoyon ai, siyenor moddhe ei mane hi hoide dui prokar dhormo amattun siga puribo. Hi? Subodhyota. Gorot gele ma babo hoda. Iskulot gele mastor hoda. Sagori gorile bojo hoda. Thagur ole guru thagur hoda. Ei bos mana pore. Bos no manile hajaradi pore goi. He, plane salele khetre hoda dhora pore. He, tui jeno ja tar bos mana poribo. Tui jeno ja. Bos no manile hajaradi pore goi. Ei je hi hoide oi ya, Kalendipur, Bobi Babu. Sosomon Dewan. Bobi Babu te oi hoide iyottun automobile engineer sijjo ecche goi. Ecche BDO office-ot sagori diye, officer-o sagori. Te ta ugure je officer je loi, pasiyan bile o, hoda tara dede, rag udile je dide ecche. Ta bile hoide, apotti olo. Hode ba mo bojjole anje oye. He, te hi olo? Hode ta sagori tare fele diye ecche, to budu gani ene ecche de. Te ta bile hoide, "Ah, bu, mui tore automobile engineer sigade mor eto lokko tenga lagbo. Tui se tenga hissu guri no paribi. Basi de na guri." Ta sagori tare fele diye ai. Mo bidde no mui anjong. Te se bidde no hi guribi? Workshop di dibi. Oi Rani Dui Moi school-o hi hoide, uttu boi di, se hama bazarat, left side-e iye, hospital ugure. Ei je tara hi hoide, iya, mane hi hoide, ta workshop-bo. Sara jingine osot dinei di, kuttur guri bajje, ta sigon guri dotala building guri bajje de. Othocho ta pore pore jigun keyo di bed office-ot sommo nai. Sigun ikke promotion loi nai, bor bor officer oyon noi. Jone tinen seran dore settala pattala building guri. Ar bank-ot hudugo agon guri. Te baredi degede settala pattala building tullon. Bank-ot do aro tar se adi agon aro. Te Susomor babu, Bobi babu, ei te bana hi hoide, ekkan dotala building sigon. Sara jingine osot dinei di. Ei je na boss, se na boss no manana karon. Aro age, bohu puri puri proman age. Boss no manile subidettun bonchito oide. Tumi ekka hoda janao. Babare, mamare rag tule dile hi hobo, hobo? CC camera hi oye, hi gotton oye, ikke no dibo. Ekkena sei, thakok ekkena sei. Ma pure hoda boraddo akke rai don. Ar onno jono hoda ba. Ei, se na Bhogoban Buddho hoyede, subhaddo thanayo uttom mongol. Ei subhaddo deba. Ei, mane hi hoide, gorot thele ma bo hoda, iskulot gele mastro hoda, hi hoide, sagori gorile bojo hoda, thakur ole gurudor hoda dhuribo. Ei, boss manibo. Ei aro kritoggo theba. Ei kritoggota ano, mane hi hoide, ei, siga poribo. Hittei, kritoggo sikke din parile ai, oi hi hoide, Dhaka Jahangir University-r Abdullah Awal boss agon. Dhaka University, Jahangir University-r Professor Abdul Awal, ta dangor bo milebo, sibe America padiye, lega pora je settle gojje. Ei, mane hi hoide, majjingo morot bo, sibe Bangladesh Biman-or officer baniye. Siyon no hi hoide, morot bo, sibe oi hi hoide, Australia padiye lega pora je settle gojje. 2006 salot te pension jeyegoi. Pension jebar age ta mokko mojje. Pension jeyegoi bole sinde gorotte, ikkine mui hi hoide pension jeyong, sorkari quarter-ot thei no parim. Te mo nijosso quarter do moto ek koli pore ekka flat bari age, siyot gele atte sara ghorot thai para obode. Na, siyot no themboi. Mo biyan bahini hobo ghorot udim mui. Te biyan bahini hobo ghorot utte goi. Jon utte goi, sei sujuge ta pobo nana sor saduri guri guri ta pobo do soi sakkor loi loi ta pobo koli guri flat an biji bujai pobo ta ekkan boriye goi. Aro hi hoide ta pobor uttoradhikar polo delo, sibe biji bujai pobo ta ekkan boriye goi. Se poredi baje lakke bile sore boi pojje. Boi bile sor guri ai, Professor Abdullah bole emon guri gobosoba gojje, sor hor guri gobosoba gojje. Monot duge jor guri lami jene je Dhaka Agargaon Briddho Ashram utte goi. Se Briddho Ashraman Bangladesh sorkare palai, salai. Bojorot koti koti tenga guri boraddo de, hintu jara se ini bebostaponat agon, tara noi soi guri garai, tenga bekkun halloi. Ei jara thalloi, tara hi guri gom dale thik moto bhakti no pan, habor subor seba jotno no pan. Te sini no peleyo, Professor Abdul Awalor ser budittun di budi tabo hare ragi. Prada budi biye, Prodo budi biye. Di budi hare ragi. Tattun aro di budi agon. Hi? Te je pension diye, se pensiono budi biye age. Aro hi? Maj bangale hi hoide, mase pension bhata pai, se budi biye age. Se di budi loi je, hono rokom je suli pare de. Mane hi hoide, aro bidda suli pare de. Te 2018 salot ikko sangbadik jeinei je, se hoide iya. Professor Abdul Awal hotte, mui 6 salot ami icchong, icche 18 sal, 12 bojor ek jug olo. Mo bohui hobor no pang, mui hudu agong, ekbaro thanai no gurilak ki. Helo pojjonto no gurilak. Hono hissu hade no dilak. Te Bangladesh bo bolongor bejal oye. Australiar bo bo, tara iyo hobor no dilak ki, heleyo no gurilak, hono hissu hade no dilak. Morot bottun bele hi hoide ma hom sip puri. Mile bottun do sip puri. Australia je, iya, America je de jibiye. Te iyo hobor no dilo, je heleyo no gurilo, hono jobadi no dilo. Ei, sen paperot pulli pulli mor morot ebade ai. O, mudotte Changma bo, bana Changma bo jero ojador de. Ado Bangal bo one na ojador. Oi de ojador, o, hona hoi hor bo. Ta sodor ma pulli one. Iya, je pore edo hotto bitto guri pale tuli ani lega pora sigile dhon sompoti juri dile ki hoide, mane ta establish guri garai, mane pajir moto bebosta guri dite yo. Se poi jodi ma bore hissu no dile, hono piri no sele, onekka no gurile, ei se ma bone sharirik, manosik, Nana dugor harone, te monot duge te honne, "O ibe hi ojador po, ibe ojador po." Sodor ma pune honne, manye no hon. Ta sodor ma pune honne, "Ojador po." Ojador po mane hi? Jadot tuli no pare de. Ojat roi diye de. Ei iye, Professor Abdul Alam bojigun, bekku do uccho sikkito, hintu jadot tuli no pare. Ojat roi diye de. Tale jadot tuli tale hi gora puribo de? Ma bor udi kritoggota bottan sikke diye puribo de. Te ikke sikke dite gele mui honge ei sigon sigon dagotte ek dhoronor, dangor ole arek dhoronor kritoggota sikke. Hi? Sigon dagotte olode ma bappune asoron guri dega porede. "Ai baba, to ajore iyen di oi. Ai mama, tonare iyen di oi." Mane hi hoide ei ma bappune jani bo bo di je ma baba sosuri kritoggota thele, nirobode sugode thele, ei sini asorone dei dege guro guri sigon. Siyen ek poddoti, dangor olode arek poddoti. Siyen olode kormo, kormo sone gyan dan gurinei guri, te tarare kritoggota sikke de pore. Hitte, ei Bhogoban Buddho hoyede, Bhogoban Buddho je retto Buddhotto lab gojje, se rettot holle nijor ebong porir ago jonmo hoda hintu nibade se jatisor gyan age lab gojje. Se poredi sorgo norok sok pele poredi se dibbo sokku gyan lab gojje. Ei jatisor gyan ar dibbo sokku gyan loi Bhogoban Buddho saide manuj bajei thakotte bala mondo hoto kormo gore, sei kormo sire sire bekkani mono bengkot joma gore, muri hadele jen idu gurinei more, se onusare jonmo grohon gore. Muri hadele je kormo idu duge, se kormo tare jati, ayu, bhog, tino jinis dene guri de. Jati mane jonmo, hudu jonmo lobogoi. Brahmo hule, debo hule, mane hule, posu hule, prani hule, hudu jonmo lobogoi. Mane hule ele majano ghore debo na guribo ghore debo, siyan kormo dara nirdarito oi. Ayu, sidu gele jonmo lona 100 bojor bajibogoi. Bhog, ma bottun jini nai, posan uddor guri sini, sini pa. Ei, boga sole maj kha pore, ma bo maj khai. Ei, baga sole ma era ha pore, ma bo era hai. Uri bo sole lota pada gulo guli ha pore, ma bo lota pada gulo guli hai. Changma sole bhat kha pore, Changma ma bo bhat khai. Padano sole goi, ruti ha pore, ma bo ruti hai. Oi, Europe-ot hi hoide, biledi jago sole goi, biledi gula ha pore, ma bo biledi gula hai. Ma bo jiyan hai, po sini padi. Ma bo to jini nai, podan sini padi. Ei, sen ole Bhogoban Buddho hoide, ami ago jonmot je je kormo idu gurinei mojjei, se onusare ami ei ma bo lab goyei. Iyen abar kormo phol. Ma bottun ja sompotti age, iyen abar kormo phol. Te ei kormo phol ma jane jane bujine buji, Bhogoban Buddho hoide, toma ma babe ja di paron, huji guri thakko. Toma ma babe ja di paron, sele tara de kritoggo thakko. Ei kritoggota bosoto, tara hoda hoda hudiba, bujiba, hudiba, bujiba. Tahole ihokale tumi suk lab guri pariba. Porokaleyo suk lab guri pariba. Ei kormo phol gyan no thana karone, ami Changma hune hi guri di? Ma bole ja di paron, sena mone no pore de. Mone no pore karone, te hi hoide hobor po, oi hi hoide, hara suri, hom gocche. Ikko hi hoide, boji ko boro hotte, hoide, "Bhante, ama pore lega pora sigelong, MA pass gorelong. Hintu dukkor bisoy hor sagori guri di no parlong. Sagori no pai, begar age, hotte hotte amar begar bhata sai." Di parle huji, di no parle bejar. Bejar ole bile hi oi ni? Thengari no diba, hite budi yu. Bhante hor, edok duk kotte guri palelong, lega pora sigelong, MA pass gorelong. Iyenotte dukke te amare dhonnobad dibo. Udo aro amare gomode. Thengari no diba, hite budi yu. Or boktobbo olode bile ni, oi bo, holona bo, mottun bej dal lega no pare. Ta bap mai bor ekko pudi dinei di, tare sagori dori don. Tui oro se mai ekko bor pudi dinei sagori dori don. Ta bap mai bole honne, "O bo, amattun bor pudi nei, amattun te sigon pudi. Ei sigon pudi bole sagori pede gele, tottun likhito porikka pass gora poribo, moi pore pass gora poribo, ta se tottun likhito porikka moi pass goribatte, tottun boi pora poribo. Por, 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 por." Lega pode pode MA pass gorilung, sagori dore dore lega pori. Oi, tui bor pudi do. Te tarikke lega sige alsi gore bor pudi dorkar. Te sigon pudi ma bor hidi ecche. Te ta bap mare dede, siyan ole ta doi, to kormo totto ole ta doi. Iya, mui bar bar honge bo. Bharotor Uttor Pradeshor buro buro Maharaja ai. Murile murile te jonmo loye de ekko gorib manye bo oni. Jon bele hodo hodo thaj thaj oye, tama hana ide dile tamare jogore. Mui ye hana idonge, more dujje. Tui gorib manye bo, ini nole hi hebe? Mogoro jona, hi heba hoi? Udu dogor, oi bolo bolo rajyo mogor. Ta be phen sat ani dile ta ore jogor. Mui ye phen sat uronge, more ne dujje. Tui gorib manye bo, ini nole hi uribe? Te hi hoide iya? Mogor jona hi uri oro goi, uri mogor, uri mogor uri rajbare mogor. Sibe jatte Changma bo. O, kabbo. Te tara mani dire mor pore. E? Mor to kine mor no pore. Duniya hodo. Muiyo bari hosto pai o ma ore de. Ei se ki ki pai o dokke muiyo. Iyen dile mor no pore bode. Sibe jatte Changma bo sibe yo. E? Banyo lo banyo ko de bile ni. Jai. Thogorot hi age se? Iyen dile mone no, dile mone no gore. Te? Ta mane tui bujo ami no guribo. Te se, ei je nikke dangor de bujo de, sen mo bhul oye. Sani gorona de. Mo ma gore sani gorona mo bhul oye, o te de. Esa dora te to hojo. Te? He, banyo lo banyo ko de bile. Jai. Thogorot hi age se? Iyen dile mone no, dile mone no gore. Te se bode. Purona purona rajbari jigon. Bandar wala bidire somon noi. Te ago ta ago somo current dikkoi. Dama di jene utte go. Kotok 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 iyan lare, uyan lare. Gas teri hoi gerun. Te se hodan ki ude iya, ei, iya bile. Oi, osubide nei. Tok, tok, tok. Te se hodan ki ude iya, jahon ki ude iya. Ki ude iya. Drum je dikke. E bo, dori. I Tui mo gabur, mo sagor, mo chaji marechi. No di, no di. Gari di, gari di. Engine di, betere down. Ki betere down? Dor betere ragbe. Kuno moto budile tera hoide no madi. Ek sola hara halo, kodok padak, kodok padak, yen larilo, wan larilo. Tera ekbare gutton noi. Rani tara se hoide, "Phudiyo golo che, ani phudiyo golo che, pani ani." Tera ani rejo gora doji. Se ta agoj mok do. Botte, tui hobor no pai, mui hene goloso pani ha. More hudi goloso pani docche. Oi, mo sona goloso pani de, te heme, mui hudi goloso pani no hem. Rani hobor pai, raja baj dhatte, ikko sona goloso pani hedo. Raja morono poredi, ikko manje sur guri jan bile, oi almari bile sur guri doge goi. Almari guli bole ani dilo, pani bore dilo, te helo. Te rani olode tar ago jonmor mou. Se udigan loi loi hakke iyan hoi, hakke uban hoi, hakke iyan gore, hakke uban gore. Elakar moddhe prochar oi jeyegoi, boro boro Maharaja banyo oye, banyo, banyo oye goi. Bekkun sagala bangi pojjonto. Te sigunor moddhe Bharatiyo Senabahinir ekko obsorprapto major, boro boro Maharajar porane poran bondhu. Te teyo jeye. Jeinei je hode, jete hode, tui jene hamakkai boro boro Maharaja ode joi, tore hono bej hojpede hode. Mo mullo bo girgidari ji, boro bej hojpede. Accha, thik age, siyen thik age. Jete hode, girgide bhat hono bannye hode, mui bannye, 100 jon manje mui bannye. O, accha, siyen thik age. Jiyan bichar gore siyen uttor de, jiyan bichar gore siyen uttor de. Jeredi major ji olode, oi, mui Boloram Maharajar bondhu ijebe ta gobore bije ja ja hobor pang, ei gurobo bekkani thik thik uttor di. Ibe hamakkai mor bondhu Boloram Maharaja. Hakka more hana di dilak, edi aje bujor ola, jebar hadalle, rani hode, "Ibe de mere na, mui tore gom gom hana iddo habem, gom gom habor subor pinem, tui jiddur lega pora sigoj, mui tore siddur lega pora sigem." "No obo, mottun babare mamare sik pure." Hocche ikke bipodot. Rajbaritte no pare, gorib banyo, banyo guri sik pure. Sini ejo no ma bappa. Banyo gorotte no pare goi, hana haite habor subor mone no pore. Te tar siddur no pare ne goi. Rajbari mane mugure mugure mari dolo di, banyo goro, tara no pare no dolo. Na banyo no banyo godo na khaji mani, dolo dolo thani di jibode, tara no thani no jam. Boro boro Maharaja muri badalle tar je kormo sinde di dotte, se kormor bidire dhore de, oi gorib banyo gora. Te gorib banyo mokko pedot jonmo loye goi, gorib banyo hoye goi, ikke hana ide dile mone no pore, habor dile mone. Te sen hadui. Boro boro Maharajar kormor dui. E banyo, banyo ubo dui noi. E ta kormo dui. Mone no hoi banyo gora jebatte. Hintu kormo boi sidunne je guribar hissu nei. Te ei maja hi de, tara jere hom bojje se ebe bhajpo guro. Tattur mone no hoi sigon budi ma gora jebatte. Ta hormo bo nejeye, sigon guri ma babore jeye. Se ta hormo dui. Ei je ta bap ma ja di pare te je huji noi, bejar oi. Ta bap ma ja di pare sene te kritoggo noi, okritoggo thai. Ta bap ma hoda no dhorar karone, ikke taro duk oye, ta bap maro duk oye. Jodi ta bap ma ja di paron, te huji guri thedo, kritoggo odo, hoda duri do, puri puri iyode, Bharotor obo bidire no peleyo, tele dise lagiyode, taka taka sagori ole pedo. Idu sagori ne do, iyode, iye, medattun iyode, tiyar mullo beji du. Jebe tiya dibar theba di. Meda thoga no thok. Idu, hintu, tele dise, iya, taka dai. Taka bejo sagori ani. Eko je medar jore pai. Mane jodi mada thele padi. Sibde tenga di bele je hom. Idu bechche ai. Hi Bharoto jela pojot bechche. Hintu ejo medal jore ejo sagori pai. Se ebe bai bobo, ta baba hoda dore je uru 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 jore puri duo. Sagori pedo, taro jibon ki udi sugomoy odo. Ma boro mono suk odo de. Lega pora niyom olode ai. Ei, matric pass, IA pass, BA pass, MA pass gotte joto pora pore, sittu bej pora pore de, sagori dotte se certificate loi. Matric pass, IA pass, BA pass, se certificate sagori dotte sittu bej pora pore. Sittu bej pora pore de, sagori gotte aro. Poro, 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 poro. Ei no dego. Bhante ek group boi logra. Ei, ekka hiye gom lagile, ekka mili mili sa. Ek priste, ek paragraph puriliyo, bohut kiju hobor pai. He, hi do, hi upor oi? Otte otte desona de de, more ei ini dorkar lage. Mui sini desona hoi parong. Ei, siyen subi diye. Aro hi, mui honge ei jonomot nirban jebatte ai, mui hub chesta gorongor. Judi orhot oi parongge oi, patturu tumi nirban jelogoi. Judi orhot oi parile, sorgot gele, accha, accha. Sorgot oi parile, mane hule ele oi, moro Santipuro Changmai mui. Amade ono jade no pare, nade Santipuro de mui. Iya, Santipuro uri je dhormo porichar guri tuli jangor. Siyottun dhuri ki ude oi, mui Santipuro uri ude je, Buddho nomi, Dhormo nomi, Songho nomi, sini si mui. Matric pass, IA pass, BA pass, MA pass guri rai moro Santipuro bhante mui. MA pass guri rai de, ar student moddhe, ya mo uguredi bhante icche ikko hille pujo muri jane jane. Bego dangor bhante mui mui. Mui aro Santipuro udo ko mui. Ekkene lega siga puribo do. Ei jonomot lega pora, lega siga boi puribatte ai. Mo bap ma je ek pore hono ban. Baba phollo ja. Na, hono ban. Tara na hono mui age age pora suru goro. Matro ni ekkere ekkere pore hono ban. Iye te no pore. Tara mane hi hoide ja pora age, sini bek, iskulot jebar age bek hi hoide belle mukhosto mukhosto bek guri jan. Mate je turile pere uttor dumu. Senollai matro tulo mui lega poratte ogoda hino bang, mere hino bang. Gono do, eta are eta more hone jon no hon. Ei jonom mui hi, mane hi hoide matro hono bere mui lega sikko. Ese jan mon Changma, Changma ele goi, aro ito mui pe porong ba. Ito brain obo ba. Ei se bocche nai batti. Ei, ikke jani no purile ai. Bocche no thele, arji gurile, ekkola ekko ma iya master obo hor. Mone master obo, poro, poro, hor, poro, poro, tumi poro. Tumi purile, te toma nadi nore diba keji. Aju buro iye pension jiye goi, je pore. Te tara hi hoide utsahito obak puriba. Se nore hotte. Bhante, lega siye de siye hoide hi hoide BA pass gurilung. Te master sagori dhurilung. Aro B.Ed purilung goi aro. Te siye hoide pension jilung. Pension jana poredi more je besarari iskulot dakkon hor. Mo te no parim, no parim. Alsi ucche oye. Hobosor lem boi pore, lega pore. Je hor bade ami gori ude, Parbotto Janbahan Somiti baneye, siyot je don more sadharon sompadok daitto. Je puri no pare, hi hor, puri no pare, ligibo, ligibo na ba. Ekkore ageyo hor, ageyo. Te mui hotte, "Master babu, tui jeni lega pora se ton agacche oi, Moronor por sorgot gele do gele hobor. Lega pora sigi no oibe ar. Manuj ele aro lega pora sigi oibe. Ekkere oi Bharat mohasagor somoddhe Andaman Nicobar dippundi agede. Sidu bohu iyot adibasi agon. Balukko adibasi agon. Se adibasinor moddhe ikko adibasi ekko habor subor no uri. Ei hi hoide, gajo bagon hi hoide, ba gajo jok pili guri thade. Se adibasi hoide, tar goro pili no janon. Ei son habi goro rogo suo rogo thade, se sobe thande. Ei se hoide gele the, lega pora sigi logede ho. Ar sida aro bohut adibasi agon. Tara hi habor subor no pinon, sigun ekkene hi hoide, ei Christian father une, tara dhormo sikkha dedon, Christian dhormo sikkha dedon noi. Ei sigun dore A, B, C, D, 1, 2, 3 sikkha dedon noi ho. Ei. Te jene, ei sigun dore je sikkha dedon hobor. To te tui jodi ikke no sigocche oi, ese jonmot manuj elegoi, tui tomma to pura ekta sugor ebe. Iya, no sigine tomma tore maribo. Ei, haje se oppej jadon, sik, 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 bor, bor, bor. Ei, senollai, ese jonmot, ei jonmot lega pora tui ogoda heno mere heno ba. Ese jonmot mui ogoda heno mere no ba, heno ba, bujje thai para, bor para, bujje thai para. Ei, senollai poro. Ar mui porki di mudi gudu. E? Na more honna duribo de. Mui kagoj mui honna duribo de more. E? Ei je, mane, joto prokar palong age, nesa age ai. Ei pittimit ei matto age, se sobo age, sini moddhe olode, ek olode boi porar nesa, dui olode dhormor nesa. Ei dui nesa loi ikko manuj suge thai, unnoti guri parede. Te uno nesa ni bekkani harap. Age PUBG game. Ei je Free Fire. Sini bekkani harap. Te se hokkon helai, abbo. Madi de pare. Na, mui tomare ekka bara bondo guri no dong to jini. Hokke hele hor ho. Age boi pore, boi potte, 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 mane tao tao guri no parile. Adha ghonta game helebar. Adha ghonta hokke guri tui hor noi ba. Barettun ekjon hodi pore. Baba o do mama. Abbo, puro bondo gor. Puro guri bondo guri. Ta tui helai. No helai tui. PUBG game, Free Fire de no helai tui. Game no helai. Ta tui helai. Sara khabbo, khabbo ki hode re. Ta se phone ha. Se phone ha. Ma, de, yu de, oi, ya, class guri ora se class chi. Uguredi class goronni, toledi game helai. Oh, se nuni oi. Ekkan ide dilo boji gya. Oh, ora de kani edi ko de. Eju kosto dai. Thaba be sugi age. O, bo, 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 te ai. He, hi hode, hi hode. Chair-ot bocche, table-ot. Ebare hi hode, iya, bobe milli. Jiri milli ade. Se pagor, mobile an di hode. Jiri hi hode, thaba be oi, chair-ot bole oi. Tate hi hore, mobile an he hutte ai. Thaba be da sele goi. Aro uri jebeden, ta phone ar jebeden, phone ta, phone ta, iyo, pada do tagi toi. Sur gore ditte. Te olode ni matte, ugurendi, asole ugurendi matte jora sumi tai ni toledi game helai. One? Ugurendi class gora toledi hara hela. Na, na, se gom noi. Tale ki, o, iyo de, iyo, o, iyo, iyo, iyo. Kolai ko boji hotte ade. Hode ta bobore, te boi puro te bojai. Bojene boje, te bile iye de, iye gore ni. Te na hoi, "Baba, baba, ekka kosom por." Hotte hotte bile, ta bobo emon ekkan obbej gocche bile de. Bobe milibo, te iye bade bade gotton bega guri. Mane anjiri mone hoi gotton bega guri ne guri. Gum jadi. Aro iye bile, o sajjara. Wah, mo hoi chige, mo monojog di pore. Amar para gore de. Ei ma babare thogele nije thoge, maitrore thogele nije thoge. Ei thogana jinis ene gom noi. Ene do gom noi, manjore thogele gom noi. Mane sini keu do bicche no gorona. Sittun jodi khoti ode, ei ma bap ar maitrore thogele. Igunore thogele sangadik khoti oi. Iya, baba, umukkan hi hoide pojjot? Na pojjot, pojjot, pojjot. Mati jale de, umuk, umukkan pojjot? Sir, pojjot, pojjot. Na pojjot, pojjot, pojjot bole. Porke jale siyen ele, paribi. Sekke do dhora poribe, no porocche je. Ei je ma bap, maitrore no thoge madi, tarale mije do no oi, bujode. Ei poro poro. Ei anjiri ki hoide, toma ma bap, sor suri, aju nanu, bei bone, tomare hi duye gojjon, meye gojjon, ubar gojjon, ei se idu tuli tuli, ajibon tara dikke do gotheba. Ajibon tara idu hi hoide, nirhongar guri theba. Tara hoda guri hoda no hoba. Ma bo hoda guri hoda hole, tara tura uti. Te mani bale guribar dure mani jo guri theba. Te hi hoide, kritoggota bosoto, jiun mori jiun noi, tara ude biroto te, ye dan dhormo guri diba. Jiun baji agon, tarare ade ade bhat pani habor jor dar deba, somatton guriba. Ei anjir kritoggota ar subaddota, ei dui dhormo achoron gurinei guri, ihokaleo suge theba, porokaleo suge theba goi. Ei je ihokale porokale suge suge gurte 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 punyo joma gotte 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 ek somoy, ek somoy nirban jebagoi. Sadhu, den toro, toro, toro.